Welcome back to the YouTube channel. Cameras Dr. Namadingo watela wafika ku Malawi. Tsopano kufuna longosole mmene ndithu waendera ku dziko la South Africa. Kumene ndithu abale athu ali pa chipsinjo chijacho sakonzekera chimene changofika. Etu nde walongosola zinthu zambiri wayamikiranso kumene kuti kumene kuti taona usawasiramu ndi amene athandiza kwambiri athu. I mean, chakumi machali chitima kutola kuma so muli zinthu zambiri kutengera kwa Amalawi kupita ku ndende khanga tukungu kwasunga komano akulu disataye nthawi Namadingo yekha alongosole very much how you important, how you took it upon yourself to say, you know what, I'm going to implant myself into this issue. I want the people out there to know how much danger was in the air and what you what you felt. We want to understand from Doc's point of view. Correct. So let's start at the beginning. Choyamba kuti anthu amene akutionera ku nyumba komanso amene akutionera kunja kwa dziko lino ku America ku UK amvetsetse bwinobwino tiziphatikiza chichewa komanso chizungu. Kwa basi. Tiziphatikiza kuno tili muno ndi mu war room ndipo mu war room munali anthu onsewa mukwaonawa enanso mulibe pano so there were about 8-10 people palibenso amene amagona iyayi kuthandiza kuti masana anthu amakhala kugwira ntchito usiku anthu amakhala kugwira ntchito and ine nali kuti muno sinalowemo. I've never been into the war room. No. It was set up when I was airborne. Yes. So Minister Nyamuka kupita ku South Africa, Taps and his team were setting up the war room. As you see, kuti muno mwadzaza kwambiri anthu amene technology amaimvetsesa. So it's a bunch of creatives and tech gurus amene ali munomo. Koma to come back to your question now, Taps. Yeah. I remember titakumana our first meeting to safe tinalipo. Nditakumana kunena kuti tufuna tipange zabuzi. Mantha analipo. Kwa basi. Mantha osangoti kuti mwina kumene kuti kapita kukachitika zakuti komanso we were investing. As you can see, there's so much going on here. It means that there's been serious finances that have funded this project. Also, we're not talking about the money that people are giving. Yes. We're talking about our money. Yes. Whereby we said, okay, let's put man on the moon. Correct. And we said, okay, how much is a ticket to go into Durban and come back? Yes. Tinapanga mabudget amenewo kugula matiketi aja kuti tipite ku Durban. Komanso tikafika ku Durban, we needed security. Nkhani ya ikulu inali imene chifukwa ma reports oma mabwera ndoti kumene kukwatenta. Correct. It was very, very hot. Panali nkhani ya chitetezo. Yes. So kuyangana chitetezo, we also had to plan. Tikafika pa airport ku Durban tikaenda bwanji. Yes. Akatilandire ndi ndani. Exactly. And the plan, I remember, Taps, if you remember our blueprint, plan inali yokuti tikatera ku Durban titengedwa ndi anthu achitetezo. Yes. Akatitenga timati tikafikira pa hotel. Tikachoka pa hotel mawa lake tikapita ku camp pa 29. Exactly. Chifukwa ku Durban tinatera pa 28. Pa 28, yeah. Koma tinanena zakuti tikatera pa 28 pa 29 tikukalowa mu camp. Exactly. Chifukwa tsiku loopsa kwambiri linali pa 30 June. Yes. 30 June linali tsiku limene Amalawi ambiri osangora Malawi okha ku Zimbabwe, ku Mozambique, ku Congo, ku Nigeria, Ghana amaopa 30 June. Ndiye fetana zoti tsiku limenelo ndi tsiku limene tikuyenera kukhala ndi anthu athu. Katimo. Tisapite after 30 June. Exactly. Tisapite way before 30 June. Tikapezeke kuti tili mu camp. Pa tsiku limene anthu athu ali mantha kwambiri. Pa tsiku limene limene akuyeneka chilimbikitso. Exactly. Now titafika kumene kuja pa 28 kumakonzekera kuti tikalowa mu camp pa 30. Yeah. Imanikaye pamene popa. Because ifeyo munomo timakonzekera pa 29 ipo. Ndiye munomoso we were waiting for we had different bits of technology that we wanted to come into play. Correct. And then why I cut you there is because we were also briefly we were cut in our preparations when you called and you said guys, we're going in today. We're going in now. We're going in now. The situation on the ground, tell us now, when you got there, how was the situation on the ground? What made that that decision be come into play? Chimene chinachitika nchakuti titatera pa bwalo la King Shaka International Airport ku Durban. Ife maganizo mwathu zinali kuti titengedwa nda security. Yes. Amene ndikuti apanga haya.
chifukwa abale athu akupanga mantha sangabwera zatenga kuyapo zona ndati kuyenera tikhale ndi kampani imene ingatitenge kutipititsa mu kampu kuti kaona ndi abale athu aja koma tafika pa airport ndi pamene timadzamva kuti ku kampu kuja sikuli bwino nawo ife tinaganiza kuti kodi tipite ku hotelo tikasambe tikagone tikaonera mpira paona game sikuli bwino South Africa zona ndi tinaganiza kuti tikagone tipite kumawa koma nazanganiza kuti ayi chimene tichite apa tatera mission ndiyo tikalowe muchani mukampu ndi ine nanena zakuti ulendo ukhale straight sitikalowa hotelo sitinabwere ku dziko la South Africa kuti tikakhale malo awo ofuofu tikagone pa hotelo tabwera kuti tikalowe mukampu ndi titangotera pa King Shaka International Airport tinanyamuka ndikukalowa mukampu ndipo titalowa mukampu ndisanami mwina akunyumba yankhula chichewa so kapena chiyawo kapena chitumbuka ndizimamveka kuti anthu anditani ndamalawi koma maonekedwe fungo ayi sana la Malawi. No, I remember you called before we went live. You called and in your voice sinakumveni choncho. Ineyo taps now. I've never. I remember the call. Chifana nakuza kuti ndikuona ngati mwina kumuonera koma ine ndiuona nokuti ndi. Chifana traffic ndi galimoto ija mu kampu kuti. Kungotsegula chitseko kuti tapanga park. Chifana maenda kuti ndi aircon ili on it. Yes. So upon parking in the camp kungotsegula chitseko olokunja kumazizira anthu ajana lipo 5000 plus so ukatsegula chitseko chicha kumazabwera kutentha kwina kwake pa body heat kokuti anthu nambire patentha pamalopa komanso fungo lina lake lokuti panopa pali umve chifukwa anthu ajana loti akhala 3 weeks sakusamba okay anthu awa maja akudya mamawa masana madzulo koma ma toilet awo aliwonse ma toilet aja panali ma 9 zonsezo ma toilet aja panali ma portable toilets 20 okay ma mobile toilets yes mobile toilets yes ndipo 20 maja uziganiza kuti okay ndi anthu awawa alipo 5000 akusinthana bwanji madzi anali ndi matanki amene anabweretsa pano ndipo zonse zitu zimachitika ndi asilamu mwina kumala kuno timangomva kuti asilamu izinso ndinene bwinobwino talinani thandizo limene linali ku kampu ya ku Durban imene inafika tsiku lina anthu 11000 limaperekedwa ndi asilamu uku kusinda kumanepo ndi anthu achalichi ayi izi muzimva anthu achalichi anthu amaperekeza chikhumi uku kunali asilamu matenti amene anakhomedwa umeneko mwina mmangoona iniwala kuti ku kampu umaona zi matenti zazikulu we're talking of a tent that would cost almost 20,000 rands a day kuti ingokhala pamalo paja amapereka ndani ndalama zimene asilamu asilamu anapereka matenti asilamu anapereka chakudya tikati chakudya siku nene chakudya chosakwanira chikunena chakudya mamawa cha anthu 5000 chakudya masana chakudya madzulo komanso mkati mwa usiku chifukwa chozizira kwambiri kumaperekedwanso tea ine ndikukambana sikuti izi zindamva munaona noka you saw it sindinamvera wina wakakunduza pa voice note kuti atukuno makuti makuti ine nitaona chikondi chimene asilamu aonesa anthu komanso popanga zimene za asilamu sikuti anali ndi live feed imene imaoneka pa Facebook kuti tikupanga kuti tikugawa tikutera ayi ichi ndi chikondi chenicheni akamanena kuti anthu akukondana tikunena zimene anapanga asilamu ku Durban mu chaka cha 2026 mu June ine ndaona chikondi chenicheni ndinena kuti asilamu mulungu aziadalitsa brilliant chifukwa pa mission yose itika chosapo asilamuwa ndi chinakachitika ndi chani anthu anakhala opanda chakudya matenti tikukamba kuti ayikidwa awa sikuti anati ayikidwa nthawi yonseyi komano anthu aja atayamba kusonkhana ine nkhani yonse ndikuizwa ifa ndinali konko ndimamva kwa anthu amene amabwerawo anthu atayamba kusonkhana ku kampu ya ku Durban wina asakuzeni bodza panalibe tent panalibe chakudya anthu aja kumachuluka anayamba ndi namba ya anthu 40 anthu 40 anakwana anthu 11000 anthu aja akufika pamene pajapa kuti kampu ija yachuluka choncho komano mvula inatulukira my goodness ndi pamene panatulukira asilamu asilamu anabwera mvula itatulukira ndikuzayamba kukhoma matenti ndikuyamba kubweretsa chakudya ndipo asilamu anadandaula atamva kuti anthu akuchosedwa ku Durban akupita ku Limpopo asilamu anandifunso limodzi kodi anthu akapita ku Limpopo akadya chani fa chakudya ndife tikupereka kuno anthu akapita ku Limpopo akagona pati chifukwa matenti takhoma kuno that's why panopa mukuona maclip ambirimbiri anafika ku Limpopo there was no tent anthu akukamba zosowa chakudya because the Muslims were left there no it's terrible so you know this is a call to Christians sitingamalalikire za chikondi
pamene nthawi imene anthu akufunika chikondi ndi imene ife sitikuone. Timafuna anthu apereke cha chikumi, timafuna anthu apereke za chani, pastor's basket, koma nthawi imene anthu akufuna chikondi sitikuoneka. So the situation there was really bad taps ineyo sindinamverepo chisoni. Ine ndimva chisoni koma chisoni chimene ndigwira kuko ndi chokuti anthu awawa avutika zenizeni. That was obvious. Now, did you realize, because there was a big there was a lot of conversation. Correct. When you were giving your first posts. Correct. After you were there on the ground, you were still emotional. Correct. And I remember you speaking to us at Control Center saying, no, I need to make this post now. Correct. Now, what people really caught on there was tears in your eyes. What were you aware of that, or what was your feeling at that point? Pofika mu camp ya ku Durban, ine nimeona ngandikapeza anthu amene ali organized, orderly organized. Akulembedwa maina, akulandira chakudya, boma lathu lili on the ground, of which our government was on the ground. Yes. But we must also recognize that our government was also overwhelmed. Of course. Ntafika kumene kuja, ndi pamene nazaona za situation si imene maganizira ine. Sisi mene ndimamva pa social media. Because pa social media anzanga tidziwe zokuti timangoona zinthu for 2 minutes or 1 minute. Timaona anthu ati Malawi awavutika una anthu anyamula zikwana. Akukakwera basi. Malawi akuti aswa chakudya wina akakuyankhula. Koma ineyo ndinali kuti my whole being is in there. Yes. Sikundionera 1 minute izi ndienda. Ine ndinaenda mukampo moja. Tent ndikukuza itaps. Yes. People would prefer kuti akhale panja pa tent. Unless kukubwera mvula. Ndakalowa muti because mu tent muja ine ndikudusa ndinasuzumiramo. Munali zinyalala mu tent muja. Komanso kuganiza kuti ngati mvula ikubwera kuti magwetsa makava zambali. It means kuti fungo lija mwalipanga trap mu tent muja. So and they would prefer kuti akhale on open space. Ineyo taps ndizaona mtima wanga unakhuzika kuti ine sinaganizepo kuti Malawi angavutike chonchi. Inde amanena kuti ndife anthu osauka pa dziko lapansi pano. Inde amanena kumana mwene muli pa number 3 pa anthu osauka pa dziko lapansi pano. Komano apapa palibe so number imene nganena kuti ndifika ndi number 1. Apapa ndi anthu osaukitsitsa. Now ndikamaona so pa social media ndimaona anthu ena akulemba anthu amene amapanga matama kumeneko. Anthu amene akabwera unabwereranso. Ineyo pa chilungamo zake ndinalibe nazo ntchito zoti anthu amene amapanga matama. Anthu amene wazabwereranso. Chimene chinali pa mtima wanga ndi chokuti anthu awawa angoyenera apeze mpumulo basi. Apite ku nyumba. Kaya ku nyumba akagona pa khonde. Komanda abale athu akagone ku nyumba akakhala ndi anthu amene akumayankhula pa social media kuti anthu amene akamapita sati sanzika ife amanga kuti akaone all for 10 minutes zimene zikuchika kumeneko mwina akamva zimene ndimamva ine akamva zimene asilamu anamva chifana ndalama zimene ayi asilamu kuone ndalama zambiri. I don't know what their budget is. Koma sungadyesa anthu 5,000 every day for 3 weeks. Oloboma lathu ngati ndiona aboma kuti tingadyesa anthu 5,000 every day for 3 weeks. Tingake ma tent 20,000 or 1 tent situ kamba tent imodzi. Ma tent analambika. Komanso asilamu anapanga mount chipatala osati siku limodzi. From the first day they came with the tents, akhala ndi zipatala zawo mpaka kumaliza. Chifana munthu udala tsiku nalilonse. Kuvula tsiku nalilonse. Pregnant women especially pamalo pokuti ukhondo palibepo. Madzi si ukhondo asilamu aja akhala. Panatula mwenye pamene pati. Situ tikamata asilamu mwina muzoona ngati ukamba anthu akuda ukauka. Ndikukamba za amwenye. Asians were there. I've never felt so proud of people. Fantastic. Situ kamba za zungu palibe zungu sinaone ko zungu ukamba. Ukamba ndaonako anthu akuda ndi amwenye. Amwenye sikuti they were stranded. They were helping. Wow. Tikakamba za a gift of the givers. Chifankhani zine maziona kuti sisi kumveseseka mwina kunja kuno. Gift of the givers amalawi mayimva kumalawi ndokuzeni bongo limene tilagwira ntchito seti amasewera. They have worked day and night for these desperate people. And anthu amene aja amene akubwera malawi kuna encourage kuti akabwera kunoko anthu makhala ndi ma WhatsApp ma Facebook fotokozani nkhani zanu chilo anthu amene anakuthandizana mu nthawi imene munali ovutika. Ine zino lamba ndalichoka kambanga asilamu ngamene naona yes ndazungulira sindinaoneko abusa sindinaone andani mwina zinthu zimina mukupanga kumudzi kuno chapasi pasi kuti mina ntasakuone koma ukuku anthu amene ndakaona ine pa ground ndi amene so anthu athu avutika kwambiri kuzafika pa 29 chifo mene unali pa 28 usiku pa 28 ine ndi Apostle Joseph Chirambo tinali kumeneko. Joseph Chirambo is a resident of Johannesburg. So ndinamutenga kuti sindingapite ndekha ndi mkulu amene ndo ramamva Chizulu amva Chixhosa. So ndimafuna munthu akumva so chiyankhulo cha kumeneko. So ntalo naye mukampo muti tinakhala nthawi ndipo kulimeneko kuli mkulu wina zinake ndi Adam. Adam inuyo mwina mukapanga Google ngani
mukakaona pa Al Jazeera, mukakaona pa SNBC, mukakaona pa ENCA, ndi munthu amene akumayankhulira Amalawi. Okay. Iyeyo ndi wa ku Malawi. Koma ine mukakaona ngati amagwira ntchito kuboma. I was shocked that this guy doesn't work for the government. Ndi munthu wangodzipereka kumwedzipereka kwa thunthu ndi mtima wake wonse ndipo akugwira ntchito. Ndi Silamus Adam Lasso. Kuchoka pamene popo pa 29 kuchoka pa 29 ndipo pamene nazaona kuti boma la South Africa lasamutsa wina aliyense kuchoka ku camp ya ku Durban. So camp ya ku Durban inasamutsidwa ndi boma la ku South Africa. Mabasi yose maonaja anapereka nda boma la South Africa. Okay. Kuwasamutsa anthu aku Durban kwasi ya ku Limpopo. Ndipo mabasi aja analibezera mati ma trailer right zonyamula katundu kutanthauza zakuti anthu anasiya katundu wawo. Ndinamva nkhani zopeza chisoni nakakonda mwina Malawi anakaonera mwina nakazijambula zonse kuti amve nkhani ya munthu ina aliyense. Anthu anani nkhani zosiyana. Nkhani zazoti ukazimva sungama munene munthu ina akakuti aumapanga matama ine tikakuthanza mubwerera sungamuze zimenezo. Munthu woti andigali moto akukhala pa rent alandiona namuuza kunena kuti galimoto yako indigulisa 5,000 rands. Galimoto yako kuti munthu anagula 50,000. Munthu atakana anamuuza zakuti kana koma pakafika pa 30 ndizaitenga unene. Sindizagula pa 30. Chifukwa iwewe uzakaura kuthawa. So anthu kumene kwanasiya katundu amene amagwirira ntchito kwa nthawi yayitali. Anthu akhala zaka 20 years, 25 years. Ndinamva nkhani ya anyamata ena 11. Somebody take off that phone. Ndinamva nkhani ya anyamata 11 ako Malawi. Omwe kuti athawe kumene amachokerako, nthawi itathera anabisira pa chii. Amakanika kuti akafika ku police. Chifukwa kuganiza kuti nangatika kumana ndi mazulu pa njira. Zithabwanji. Ineni pa 29 kutacha kuzaona kuti boma la South Africa lakwanisa kwachosa anthu aja pa camp ya Durban. Ifa camp ya Durban inapangidwa evacuate mwachangu chifukwa maopa kuti ukunde ku headquarters kwa mazulu. Ndakuli bino tutatenge tikawasiye ku Limpopo for ku Zimbabwe. Kumene the tension is very low. The people from Limpopo are not doing what the people in Durban are doing. So kuli bino anthu awataike mmalo okuti kulibe zipolowe. Yes. Nde boma lidala kwanisa kwachosa anthu mu camp. Koma sekuti nachosa wina aliyense fa ena alibe kumanyumba. Yeah. So ena mena mazafika anapeza camp yatani yatsekedwa. Yeah. I mean they were very desperate, number 1. Number 2, kumbukira nsoni kunena kuti anthu awo atapangidwa clear ine mission yanga nali uriata. Fane mission yanga nali mu camp. Yes. Chonde akula kulu chete bitu manga bazofuna kwambiri. Now, anthu aja atachoka mu camp mujapita ku Limpopo. Ife naona zokuti ife ndi transport. Yes. Ife sinalikira basi. Ife napita kuti kankhule ndi anthu tikaone situation imene ili zinazovuta kwambiri. Tikapita ku King Shaka International Airport. Ulendo wanga uchoka ku camp. Back to the airport. Kuti ndi tuluke ku Durban. Yes. Muse umuja mama watu. Mulizi. Timaona anthu anyamula ndodo. We're talking about 5 AM taps. Munthu nawo anapanga set alarm kwawo kuti mawa ndikena nyamule ndodo ndizo one town. So tukuyenda magalimoto muja follow. Yes. Koma mantha tinali nawo chifati magalimoto tafika pena pake. Kuma ndichiswa. Na agende kuma ndi gurina lake. Yes. Kuma take that off the receiver. Take it off the receiver. Kuma ndi anthu ena ake. Okuti ayi mapena pake. Yes. Anyamula ndodo zawo manja. Atatifusa. Mukuchokera kuti tiauza mwina kale otatsoa kutoka pa hotel. Mukupita kuti. Yes. Ati kupita ku airport. Ndino ndikulanchi. Oh, basi. Ndine ndakachira kuti ndine mama. Yeah, it's a problem. Ina sinakhala po ndi mantha ngati pa 29 kumaopa kuti ndichule kuti ndine mwa ku Malawi. Wow. Chifa people won't understand what my mission is. Yes. Anthu achangopanga match Malawi. Nafika ku airport kuti kuwera ndegeza. Even mu airport unamuona kuti anthu ndochepa. You know dziko limene lija ndapita mbiri countless times. Yeah. Koma ndikapita dziko limene lija sinaonepo kuti dziko la chepa. Chifukwa even na dziko limene samaenda sonawonso. From pa 29 to pa 30. Tinao kwera ndege ku Durban kuchoka pa 29. Titafika mu Johannesburg. Timaona maripoti online kunena kuti Amalawi ambiri akusonkhana ku Sunning Hill. Kumene kuli office ya Kazembe wa dziko lino. Okay, so, let's pause there because what I would like at this juncture is now to take us back to the war room. Great. Because at that point, we said, you know, the message came from yourself to say, you know what, these people, we wanted to open the system the next day, the 29th, when you would be in the camp. Correct. But you said that, no. Guys, these people need the money now. They don't need the money tomorrow. They don't need the money next year. They need the money now. Now let me take it from there, Taps. Take it from there. Inentaona mmene zilizozilili nazo zote ndrama izi sizofunika mawa menone siza mawa arisi izi ndiza lero ngati boma likufuna alichitepo kanthu boma la Malawi situkamba za next week ndi lero zinthu zikuyenera zambi kuchitika lero. Correct. Tukamba pano ine nacheza ndi mayi wina nanda nake awiri ku kampo amuna ake anang'ambidwa pa mimba matumbo anatuluka chonchi
anawasiya kuzipatala za kumene anang'ambidwa kuli malo ena amene outside Durban about maybe 150 kilometers out. Amayiwo anakwanisa kukafika ku camp. So nkhani tikuzika mbazi ndizeni zikuchitika. Koma kuno mwina anthu mukamamba munguona ngati kuti ngani. Yes. Komanso mwina ndimaona ngati kuti the situation yokuti 2008 unachitika xenophobia. Yes. So anthu akuganiza kuti zichitika ndezimazatha. Koma Yes. zinthu zikuchitikadi. Yeah. Now if tafika mu Johannesburg, anthu awiri tatera mu Johannesburg mucha. Kuona airport ya Johannesburg mmene ikuonekera. Kuona kuti muli chete wina waka kuti si mmene zimakhalira. Ine ntamva zokuti Malawi ambiri akusonkhana ku Sunning Hill. Kumene they are stranded, mabasi kulibe. Koma tsiku ndi pa chani date 30. Pa 30, yes. The D-Day. Tsiku limene anthu akuliopa kwambiri athawa nyumba zawo ali ku Sunning Hill. Ine ndanazo kuti ndaine ndikuchokera njino mu Joburg kuti ndino ndikatere kulilongwe. Kuti mesa mission imene mabwera tamati ndi zimenezi. Yes. Ndaine ndamuza assistant wanga ucha kuti sitikupita ku Malawi, tikupita no mu Joburg. Kutuluka mu airport kumbukira kuti at least ku Durban anthu amatidikirira a security kuti atitenga. Koma ku Joburg palibe amene amatidikirira because ulenga kupita ku Malawi. Exactly. So tanene mmene mucha kuti ife tikupita ku Sunning Hill. Chifukwa choyamba timakhulupirira kuti tikafika kumene Amalawi asonkhana ku Sunning Hill kumene alibe chiyembekezo akaona munthu ngati ine zikukhala ngati aona nkhope imene akuidziwa yakumudzi. Yes. Zili ngati pamaliro kaferedwa ukaona nkhope ya m'bale wako akubwera At least koma zozo sindilindeka. Yes, exactly. Zasiyana kuti hata kwabwera ndalama koma kukabweranso munthu zimakhala zina zake. It's different. So ine ndamuza assistant uja kuti tiye tilimbe mtima tipite ku Joburg ku Sunning Hill. Kutuluka mu airport kuti notipeze Uber kwa Amalawi amene mwina Uber amene sakuiziwa ndi mataxi amene umatenga pa Ford tembisa kulowa amene muja munthu chakuchomba kuti fusa ndino akuti Mnango DJ. ndine wakumalawi. Yes. Mukuchokera kuti Yes. sinena kuti kudembe ndinena kuti ndikuchokera ku Malawi. Yes. nde ulendo wakuti nanazo lati kupita ku Sunning Hill. Yes. Apa pa straight kakusiyeni ku Sunning Hill nanazo dai musike pa hotel tisambe. Ndeti mukani moto moja tikubuka chani ma hotel. Ma hotel, yes. Am Santon. We are thinking kuti Santon is going to be safe. At least. Tikufika ku Santon. Tikuona be kuti kuchokera pa airport kudusa pa dideli limene amene akudzera bwino ku Johannesburg timadusa ku Alexander. Yes. Kumene also we are on the freeway. It's dangerous. We are on the freeway. Alexander ku left. Yes. So tikumuona Alexander uja kuti mumundu mowopya. Yes. Nde tangokhala phe kumbuyo kwa galimoto kuti driver uja anatifusa kuti are you afraid of the match, yes. If of course we are afraid. So why did you come today? So we said, well, but our mission is bigger. Wow. So you see, courageous people are not people who are not afraid. Courageous people are people who are afraid, but they're able to confront the fear. I've never been in a situation you manazo kuti ndikupangazi. Yes. Ndizinduzo pasa demand koma ndikupita kumweko. Ndikupita kumweko. Yes. Ndima wanga ine ndikaona munthu chifukwa amsamaenda. Magali moto aja amene mukizwa freeway kumakhala magali moto ambiri mbira kuthamanga. Yes. Magali moto matha kumawerenga 1 2 3 1. Ine kumuona munthu akuyenda namazo ngayenda munthu uyo ndakuti amene ndi nzulu. Yes. Kapena ndi wakumkono. Yeah, sanga kali African. Yeah. Ine kuona anthu 10 akuyenda koma ndipasa manda anthu 10 koma ndipasa manda kuti anthu awatati imisa ifeyo. Nditi ziti tikulowera kufika mu Santon kufika ku hotel kupanga check in. Perception patakuona passport Malawi. Wafika tsiku lomwelo. Limene lavutalo iwe watera. Iwe ubwera. Akudinda passport yaruza zokuti mulowa mu room yanu 2 o'clock. Mene mazat around 1 to 1 phone through assistant wanga. Akundiza zokuti ku camp kuja office ya dziko lino ndiyotseka. Zipata ruzi ndizotseka. Anthu sangalowe kuti kumeneko. So anthu aja akomeledwa matenti just about 100 meters from the gate. Oh my goodness. Panja. Nene luganiza pa embassy. Panja pa embassy. Nene luganiza kuti anthu aja ngatali panja pa mpanda. It means kuti anthu amene akufuna kupanga zipongwe. Chani abwera panja paja. So chifukwa embassy kuti it's a fortress. Yes. Mutakulowa ndikucheka zitseko. Yes. Koma muli panja. Ine ndakhala akudifusa assistant uja kuti ndetipita. Koma nena zoti sinabweza khala mu hotel. Kumuzi kuja nawo ndapita kuti ndikakhale ndi anthu kama ndikaona ndi anthu ndai kuno ndibwere ndisambe ndizimwa whisky ndakhala mu hotel ndizoonera sona pa news ndani mazana makes no sense pamene pona muimbira gospel kazako. Yes. Ndi kumuza kuti ndafika koma ku hotel kumene ndili kuti ndikafike ku camp pali distance yoti ndikuyenera ndiduse town mucha ndikuopa
mawanga na mena ndikuopa Yes, yes. ndana ndifusa kuti munthu woti wapita ku mission imene akuizi ola asilikali aja akatera kuti apita kwapo ndayamve kuti mabomba kuphulika kumeneko ndayakana basi tipita Yeah, no, ndanaza kuti inu munachoka kuno munatsanzika kuti mupita kwakhala ndi anthu nthawi yokhala ndi anthu ndiyite ndinoe, this is it. tapusi ndisanami ndinali ndi mantha anandigwira usati masewera chifukwa ndimaganiza kuti kunototi anthu awiri kulibenso security kuti choke pano tikuyenaso titengeso uber inazo tipite no ku office imene so ifeyo titakambirana anthu awiri tinanazo kuti and I thank God mulungu akamukupasa munthu oti akhale assistant amasankha uyu Joseph Chirambo ndi munthu olimba mtima ananenazo kuti amweni anthu amene wakakuonani akalimba mtima tiyeni tipite so ife tinapanga request uber apa sipa 29 sipa 28 apa ndi pa 30 June the actual day ndeti kumva noti kumaona kuti anthu akuotcha kwina kwa anthu akuti abaya munthu tinatoka mu hotel moja kulowa mu uber ndikukafika ku Sunning Hill tinapeza kuli police magali moto a police ndipo tikamanena kuti boma la South Africa mangu ine ndaziona zinthu ze first hand ndikufuna kuti tizizimvesesa boma la South Africa linagwira ntchito pa 30 June mbali ya boma anagwira ntchito ngati boma as a government fantafika kumene kwa presence ya police sinali amasewera anali kuti apanga paki ma van ya police magali moto a police aja packed a police anali mbwe kuti olo munthu wakufuna mbise chibwana umayeneka kuganizika kwili katatu kuti police presence was heavy. That's good. Tinafika kumene tafika chifukwa kuti kusaninge kuja ndikukuziwa ku office nango idusa lampu yalupira straight ku office tifane maganiza kuti umene uja ndikumana ndi ma officials aboma la ku Malawi ndafika kumene kuja ndapeza kuti chinthu chija ndichotani chotseka it's closed so nafika ineyo kugeti kuti kunalibe wina aliyesi panalipo tseka siudi natembenuka kwa mankhani zimene timazimva kama rules of engagement, rules of crisis mamva kuti kukachitika crisis yayikulu anthu amathawira kuti kwemba siya dziko la kwawo. Yeah, of course, that's ndipo zipanda za dziko la kwawo zimakhazo tsigula kuti mukapo kuti kumeneko ndikothawi ineyo kumeneko ndinakupeza kutseka. Wow. Nachoka pamenepo ndikutembenuka 100 meters down nakapeza anthu achali pamene pacha pali chipwirikiti napeza munthu wina atayimba phone ine ndili pamenepo ndikumvera phone ya munthu wina munthu wafika kulindera ndikumena maso ndikundende kumena masongira anthu amene agwidwa so apolisi achatabwera nawo anthu acha kuti pano ndi pamtetete kuti bino tikutengeni tikuyikeni mu ndende. Wow. Koma tikumbukira kuti anthu awauka kidogo kundendewa ndi anthu amene azipereka kwawo kuti tofuna zipita kwathu so inu mukwatenga kukawatsekera kundende but for their protection right so anena kuti tete kasekere kundende so apo pene ndikufika panali kuti mavani awiri atenga gulu la anthu lapita kundende pabweraso basi inafika ine ndili pompo ine yozatenga anthu opita kuli Mpopo phone imene ndimamvera ya munthu uyu amayankhulayi anali munthu amene wafika kulindera kuja akufunsa kuti kodi microwave yanga ndi TV zikubwera kumene kuja kunalinso khadwelo loti nakuti apolisi akwauza anthu kuti katundu singapita naye kundende so katundu musiyeni apatipeza vani ine linyamule chani akupezeni kundende koma katundu amene taps sanapite kuthandaza zoti anthu kamene anakwanisa nyamula kuti tikupita nako kumwe it's terrible so situation izi mukumva kwa inezi mwina simunazimveko zimeneka munthu wina akata apite akaona ende munthu asakale kuti he's busy with other things. Wow. This was the only situation I was busy with. So tikamakamba kuti ndalama zibwere taps tikamakamba kuti 100 waja ndiyofunikira 500 ikufunikira ndi zimene zili kumeneko pano anthu ali kuli Mpopo ena nakalujobek. No, it's terrible because I know because my calls different calls that are meant to come to you are routed to myself. So Dr. Namadingo is getting plenty calls every 5 minutes. There's a call from South Africa. Hey, please, you know, we're depending on you and so on. It's terrible. And now Kutumi is a clips of how they are living. The situation is bad. Very bad. It's bad because now I think Asilamu Mama Tandiza are many miles away. So the situation is dire. The situation is now. But before we go to where we are going, let us now come back because how you were touched in South Africa with the situation on the ground. We in the war room, as soon as we opened those lines, based on your first posts, I tell you, Malawians, the message was there. Those, let me come back to go forward. The system that we built, it was very important during our meeting
that we build a system that is transparent. And reliable. Transparent and reliable. Those were the two words that we said. Transparent and reliable. Because there's so many cases out there where people say, our money, will it get there? And so on and so on and so forth. How much actually did people put in? Because here we're asking fellow Malawians to put in whatever they have to assist their brothers and sisters. So we open the lines here. For those viewers who haven't been to the site, the donation site, you need to go there, because on that site it's full transparency. Correct. Every tambala is indicated, the name of the person, if they want. The Malawians, our fellow Malawians, that thing was going that donations were coming in. They still are, but donations were coming in, meaning that people got the message. Correct. People felt the message. What I noticed is that after the 30th, perhaps there is an indication with the so, you know, let's take So it. Yes, in the Zadusa. So what I would like us to go into the next place is now, because you've gone on to Limpopo. What is the need now when you are speaking to people? What is the need? Nkhani yaku South Africa alisa kuzwa kuti chinthu choyambirira chofunika kwambiri ndi kubwerera ku nyumba. Mathandizo ndambiri anthu atawuthandiza ndi chakudya kuti mwina anthu adye ngati mmene asalama akupangira. Chifukwa anthu sangakhaleso ndimo sangabwerere ku nyumba ngati alibe moyo. Akweneka adye, akweneka amwe madzi, akweneka akhale ndi malo ogona. Koma izimene ife tikupanga, our mission is to help ndani, help the government, help our own people. Because chimene tikuyenera kudziwa ndi chakuti government singakhalepo palibe anthu. Tikati government ndi anthu. It's the people. Kuteka ku anthu sewa By the people, for the people. ngati akundimva boma, tikamati boma ndi anthuwa. Ndi anthu amene ali ku Malawi, ndi anthu amene ali ku South Africa, anthu amene ali ku America. Izi zochitika ku South Africa koma zochitikanso kaya ku America, kaya ndi ku UK. Koma anthu amene aja ndi boma. Zimangokhala kuti boma muja muli anthu amene amapatsidwa mipando officially. Inu mukhala MP, inu mukhala president, inu mukhala ndandani. Amene tilibe maudindo a official wafe. Sikuti sife boma. Ndife mbali ya boma. Ndete kamati tikuthandizana ngati boma. Zimene tupanga basi. Kuti ine ndinaliso wa boma umene wako. Sikuti boma landituma kuti Namadingo apitane, mukagwira ntchito ya boma. Koma ine poziganizira ndekha. Ndimaziona kuti ineyo ndine mbali imodzi ya boma. Chifukwa boma likwene kukhala ndi zonse zijamanena zija boma ndi chakuti, boma ndi parliament, boma ndi chakuti. Zonse zazikata pakwene kukhala anthu. Woti boma lizasogolera. Tikachotsapo anthu palibe boma. Ende ine nimaona zokuti ineyonso ndi wa boma. Kuti kuninkani ndikuthandiza apa. TAPS ndi wa bomaso. Anthu amene akutonera pano, amene akupereka ma 100 kwacha ndinu boma. Perekani. Ndeti ndithandize boma. Boma likunena kuti likuchitapo kanthu. Ife sitigwira mkatimo, so sitingaziwe kuti to what extent is zimene zikuyendera. Koma ine ndanenera as you to stick to your question to say what exactly are we looking for? What's their need? Yeah. Akulu tiye tisanamizane ntendere ndofunika. Even mu nyimbo ya fuko la national anthem ntendere ndi chinthu chimene chinamangidwa emphasize. Anthu awawa ino taganizane 3 weeks simunagone pa bedi, simumakhala mu nyumba, simumapanga zimene mukufuna. Daily mmati makazuka mmangodikira kuti muzimva kuti mutengedwa liti. 3 weeks and counting. Kunoko ineyo ndikupempha kuli mabungwe kunoko ndalama zilipo nziko muno ndikuuzani. Ineyo ndikuziwa kuti ndalama muziko muno zilimo. Definitely. Zoti anthu awathu akanyamulidwa. Koma ndifanya ntlizi kutuluka anthu amaopa. Anthu amaopa nthawi zina tikatusa ndalama zambiri mwina kupereka kwa anthu adya. Ife mwina tatipereka 1 billion ukambedwa pai. Mwina half idyedwa ndi anthu enake kalowa malo mosayenera. Mantha. Koma kula kuti tulusane ndalama tukamba bazindi nkhani ya moyo ndi imfa. Tukamba bazindi the very end. Sitinapempha kuli Airtel kuli TNM, sitinanene kuti bwerani mozatika ile internet. Koma why are you people not coming? This is a serious issue. We have to be serious. Very true. Hey, so ineyo ngati munthu oti ndakaona zimene zozo. This does not need a proposal. Mwina anthu akudikira kuti zembechi proposal kuti this does not need a proposal. I am telling you I was there. Ndaona ineyo anthu akuvutika, anthu afa. Anthu tikakhala tikudikira kuti ngati zembere kalata. So I think I've spoken enough. Taps I say. Koma ineyo umene ndapita ndaona. Please, they need your help. They need you today now. Ndizofesa chisoni. Mao Amvega, and I'm sure, first of all, thank you very much for being a courageous individual and a courageous Malawian who took it upon himself to move from his family, his home, his comfort, to do something for people who are in need.
not from afar, but go into the lion's den. Thank you, first of all, for that, Dr. Namadingo. Second of all, our fellow Malawians, Tamva Nkani, as you can see, it's real, and it is now, and it is needed. So we'll take this time to take a break so you can see some of the things that are on the ground before we resume and we conclude and we go into the next step of how you can count to make a fellow Malawian's life a little bit better. Thank you very much. Hapo silamu kama ni kazi hapo shifanyodi ankamenya sana bele masiko wao ena bila leroli kutokea kule maliosi na shamba sasa kutepo ndio sasa zake antena tini drama todi kwa ngoma kwanza ndio kuja koma ndio shida kuna kuchile kuna ole mashopo kulibe ankamenya litaka kuzati siya kuno akwa kwa wale akudikira mawata sasa kutokea kwa Malawi ndio ndio wale kwenye pasiki mbele ngati nini nafika ku camp nafika Friday mpaka mimi na bora ku ana bora zote za Malawi wanani wafanya zote la tena wanazote Friday sikuwa bora soma basi na zote za Malawi jibozi bado ndio tuelekea kikuchumu kidabe chifajoti antena saa kutoka ndio wafanye mbele kuti